yan, tayo raman, tikal tararag tayo, ti special intention, kan pagyaman, ni Erlinda Merina, ni Rinalda de la Rosa Mitis, ni Helen Alcantara, ni Jonathan Ken Florencia Gabayne, ni Norma V. Julian, kakararagan tayo nga dagiti masakit ng runa ni Marisa Makarubo, kastamot ti panay karkararag ti kararwa ni Abraham, itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Di Apo at ako makatayo. Kasama ka. Ilagip tayo ti Apo Santa Maria, Reina. Isuna ti nadutukan na aramat ti bagina na mangyanak ti anak ti Diyos na iso ti ni Apo Jesus na pagasatan ket nabalangatan mo ti gunggunana nga kasarin na ti langit ken daga iso ti ina tayo iso ti ina ti sangalubungan dawaten tayo kag tultuloy apan nalaklig panangibaba na kada tayo at ang tao na tatlong na ikari tayo makirano dito na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Siga na ipaundap na paimbagan dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Siga nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Siga kami. situtugaw ti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo itibiyag na agnanayo. Amen. Kumararat tayo. O Diyos, yunkan mo kadakam, ti ina, ti anak mo, tapno isumat ti ina, ken rinami. Ipaay mo ka dita babaen ti panangibabait na, maragpat minto ti gloria ng inted mo sa na ilangita na pagariyam, kadagiti pudno nga anak mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. May basa na daw iti libro ni Propeta Isaias. Dagiti tattao nga nagna iti kasimetan, nakita dati lawag ang nagpaidu nga tiranyan. Nagnaedda iti daga dagiti aniniwan. Ngempita, agranyag kadakwa dati lawag. Kasta unay tiragsak da o Apo, inyag mo kiraguda. Gapu iti naramid mo, agragsak da, akas iti pinagragsak dagiti agan-ani, wenno agbimbingay iti sinamsamda. Winayawaya am ida iti nakaalipenan da. Inikat mo ti pangor anang parigat kadakwada. Sikatin ang ted iti nasyon, sikatin ang parmek iti nasyon, anang idadanes ka nang ilurumen ka dagiti tattaom. Akas iti panang parmek mo iti armada ti Midian iti ununana. Mapuurang to ti amin a sapatos, ken dala-dala apagan anay dagiti soldado arin mao. Naipas ngay kadatayo ti maysa nga ubing. At da ubing a lalaki a naited kadatayo. Ket isunto ti maituray kadatayo. Maawagan to iti masirip ang mamagbaga manakabalin a Diyos. Agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Bumileg to a bumileg, tinaaryan pa nakabalin na, adan to nagtakapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat ni Ari David ng agturay. Ipatay nan to ti turay na iti kinapudno ken kinalinteg, manipod ita inggan-inggana. Aramiden dayto ti Apo ama nakabalin amin. Isa ko ti Apo. Yaman tayo Diyos. Padaydayaw tinagan ti Apo, itagan ti agnanayo. Magdayaw tinakal ti Apo, itagan ti agnanayo. Idaydayaw yu ti Apo, da kayong adipen na. Idaydayaw yu tinagan ti Apo. Madaydayaw kung matinagan na, itagan ti agnanayon, nga awan inggana. Magdayaw tinakal ti Apo, itagan ti agnanayo. Manipod daya aging gay ti laod, maidaydayaw tinagan ti Apo. Ito rin ti Apo ti amin ang nasyon,
ket idayag na ringbawan na tilangit. Sa daydayan niya ti Apo itayo. Iti langit ken daga awan at tikas iti Apo a Diyos tayo. Nupay agnaed iti nangato a disso. Tanawagan na ti tangatang ken ti daga. Madaydayan ti Apo itayo. Bangunen na dagiti napanglaban ni pud iti tapo. Ket aunen na dagiti kinakurapay iti kinapanglawda. Pagtugawin na ida iti den na dagiti prinsipe. When dagiti prinsipe iti ili na. Madaydayan ti Apo itayo. Ipagarian ti Apo kas maibagay ket amin tumaited tuken ka. Alleluia. Ti Apo at umaga na kayo. Hasta kumamit ken ka. Di ba na kayo waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Gloria ti may paiken ka o Apo. Iti may kanim abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Angel Gabriel, amapan ni Galilea, iti ili a Nazaret. Na ibaon ni Gabriel iti may sa balasang a birhen na naitulag ang may asawa iti lalaki, nga agnagan Jose, nga agtaod iti nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel kini Maria ket kinunana agragsak ka sikat na idumdumat ti patik na ti Apo ti adda ken ka. Kastoon iti panakariribok ni Maria iti insao ti anghel ket pinampanunot na ti kaipapanan ti imbagana. Ngem kinuna ti anghel ken kuana di ka agboten Maria te pinaraburan na ka ti Dios. Agsikog kanto ipas ngayon mo to ti maysa lalaki ket panaganan to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinin to ni Apo Diyos na ari akas ken David nga amana. Iturayan lang to iti agnanayon dagiti kapututan ni Hapo. Ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel kasano ang maaramid daytoy. Idinto amay sa ka birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insungkat ti anghel sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatuan. Dahito iti gapuna ang nasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyang nga Elizabeth akon kunada a Lopez, masikugan lupay paket unayan. Innem abulan ti sikog na, taawan ti sa anak kabailan ti Dios nga aramiden. At tuya ka adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid ko makanya kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka. May isang titulo, di kagantaan tayo, Reyna ti Langit kandaga ni Apo Santa Maria, gapot napadayawan, gapot ti panalisikog na ti anak ti Diyos ni Apo Jesus, nagbalin matarin na ti Langit kandaga, kung may isa ka na digital ay iawawag tayo kay Juana, kinagasaan ni Apo Santa Maria, huwag iso ti sa linom kin sa laknib tayo. At buy-buyaan nga ko ay jay YouTube. Jay may isang alam mo no, kautro dito komentary, may isang simbaan dito Dagulakan, St. Michael, Arcangel. Diyan mo kas ano ti kinapuno lang isot istorya ka. Tadi ginagmayo ti ilit ti religion na evangelical. Kakunana nayon ti gimpro dito yung simbahay na ili ko na tajaabay din dyan munisipyo at chapel tayo usually agabay mo tayo agin na sidet na naidedikar ni Apo Santa Maria at iti imahin na di dyan kaya't na may improve ko na binakhuda dinadail na di simba nagraman dyan dawan ni Apo Santa Maria nagkarkararan na di tao at naramin na konsultasyon lumaaramid ka madilata. Kadi di mayor oray na kaan nga Katoliko. Hindi na aramid na dayayan. Agtagtag tagainag.
Ani ako Santa Maria maliliday. Apa yang inarami mo rin kada iti anak ko, kung nalata iti devosyonado di jay ke kunana. Kanayon na itagtagainat. Hindi pa ang kunana nagaramid ang panaramid mula di sa bali nga lugar ti ladawan ni ako Santa Maria na ipanagan kanya na mulaan iti naaramid mulaan tinapintas nga ladawan na di dyan. Kaging gana nga matagtagainat di mayo. Kasla naragsakan niya po Santa Maria. Kaya di kasla kung kurang bigbigbigan na namaan mga nagbarbaan mo kay malis ti pamati na di mayor na binigbig ng ti debosyon na di tao kini po Santa Maria. Ang mga masakol nga kasi amin da tayo ang debosyon da tayo nga mamati umuna sa lukuban na tayo so na ti protection tayo so na ti mang sa lukub kanya tayo. Kanuray na, huwag anak ka, isulat ti kadasatan. Siguro nga iso ti kadasatan kadagiti amin na babae. Kapag niya pa nagsikugnan, kagaputain ng ti Diyos, nadagad. Nadagad ka niya po Santa Maria, kini ako isulat nga, dati pa nang ibabaet. Pagpatulungan na natayo. Tala ko man awan am mo, hingga darami-dami jay malakan niya mo ng munisipyo. Niya po, di iso ti pay intercessor, panala niya, ibabaet. Kinabintas ka kamagan tayo nga po Santa Maria, bigbigan tayo nga ina tayo, bigbigan tayo. So nga dagita sa sakripisyo yo, dagita karkararag yo, anyo sayangan, no, babaeng gina po Santa Maria. At nang tulad tabungan na, kung namin nga natibungan na kami ka, barbari na ma-ordenan pa di jay kaanakan mi no December. Nung tayo sistilawa, napanlaan nagsakristan isunang pima. Di ko napanalik sa seminaryo, kaya na makapagpadi, ini-claim nila na isidyo mi na upog na nagbatid ka talong tupadi na dahil ito dahil apong mi hindi ka pigpigsa na nauyong alakay na stricto ng hindi mamatayan niya tinararamid na nakasanto Rosario alakay kasi nataan sa tiko so kundi yung amumot ha kung ayan o dato po ka na kayumot ka padil tumad ang muy ayan o dato agsipog ka na kayo mga baak di ay so titang pandi kami ako Santa Maria di kati napigsa. Andiyo na lang malina, andiyo lang nga makuha ng napigsa. Di pa nang iso ka napintas na kamkamangan tayo ka no Reyna. No iso na ti Reyna tayo. So natimang salakdip kanya tayo, mga salukog kanya tayo. Apo iti dati fiesta ni Apo Santa Maria erok no imigan ka dagitoy sagot mi ipaay mo ka dita isalakan na kami ti anak mo anak balin a tao iso ang nagidaton ti bagina iti krus kas sakripisyo nga awan mulit na gapo ken Kristo nga Apo mi.
Amen. Ti Apo at dako makadakayo. Basta kumamit ken ka. Kitag ayo dagita puspusayo. At dana dito tagaay iti ako. Kagiyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karikit rombe. Kod noon ay may karigat rumben anong migat pa kay salakanan mi ada kami makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi anak kakaskas dao ka ket nangruna ti panangilagip mi kinaindasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ken reyna ti langit ken dagay tan-ok mi asiyaman ti kinamanan nga asim takadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamin mo ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket iti tinalyaw mo ti kinanong mo ti Birhen inted mo tinangisalakan nga iso ni Apo mi a Hesu Kristo ket gapuken Kristo agrong babitadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak dayta saklang mo ket dawaton mi ti palubos mo kuma ta itimpuyog mo met tinakurapay at magmigat ko namin. Santo, Santo, Santo Iapo, Diyos iti amin ang paswa. Tilangit ken dagan at muda iti kapaydayawam, Hosana iti kamatuan. Madaydayaw tumay tinagan Iapo, Hosana iti kamatuan. Pudno ay Apo abiit ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarod ti paay mo ta espiritu mamangpasanto kadagitoy hadaton. Tapno pagbalinan gati paay mo ida kada kami abagitan dara ni Apo mi at Hesu Kristo. Isu idisak may ayawat na aayat ti bagina tapno ang tutuok na nala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaagin nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagi isu may yawat to amay paay kada kayo. Kastama tatalpasan day di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy iti kalis ti darat darat ti baro ken nagnanayon at tulag isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamamati. Babae ni krus mo kay ikaw panagungan, inakam salakan sika nanubot isang arungan. Itingarot pa nang ilagip mi di papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamo ken ka tayong paay mo amay kari kami ket ditoy saklang mo ket agserbi kamo ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysahan na kamo kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada Apo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan ket parayrayong kayat na anadyusan. Laglagi pang met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang kay Apo dagiti kakabsat nga pimusayan na si inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasip. Awaten kat ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to ken naingasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda anak apodno anak serbikan kaditoy daga magikadwa kam to kadmat kadakwada mangitantanog ken mangidaydayo ken ka gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken idisido ni Kristo itimpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin na ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kita'y umararaw iti Ama, katwalwan tayo kitararay na inisuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin nga dal sa dilangit, madaydayaw kumaninanad mo, lumteng kumani pagariam, matulupal kumatinakin mo, ito'y daga sa dilangit. Item kadakami aldaw ito'y kanan iti patinayong aldaw. Akawalan ng nagitibasol mi, akasmet pamahawan mi,
Apo tayo salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam ka na si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kanayon ko malaeng na iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panungururay may tiginagasa tanan na marin mi. Kanitiya ay na Iso Kristo anang isalakan kada kami. Katupang tingturay, pinakapalitin, dayaw, kaya nanayon na dito sa O ako mi ang Heso Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya aggapukan niya itad ko kada kayo saan ka kadagiti basbasol mi timingmingan na bigat ti pamamati ti iglesia ket kas mayan nuro ti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti ingdana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon pumanag da kada kayo. Basta kumamit kita. Bahay tayo ti kapya, itong dalmay sa kadates kapya, kada kayo ng kapya. Cordero de Dios, sa manikat, kaligibas-baso, tilubong, kaasya na kami. Cordero de Dios, sa manikat, kaligibas-baso, tilubong, kaasya na kami. Cordero de Dios, sa manikat, kaligibas-baso, tilubong, itlem palakam ti kapya. Natoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos sa mangikat, kada ti basbasol ti lubong. Nag-aasap tayo, anaayaban, iti dahitoy apadayanan. Apo niya may karinga may kakanya, hindi may sasalasan sa umang may bagtong may karadwa. Amen. Apo inawag mi ti tinapay ana ilangitan. Ipaay mo kadita na kami anang rambak ti piyesta ni Apo Santa Maria may karikam to mairanod. Iti agnanayon apadayat sa dilangit gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipag-ari ken kay titimpuyog ni Espiritu Santo Dios agnanayon nga awan ti inggan. Amen. Kantan kay kanta kini Apo Santa Maria. Ato'y kang amin, O Maria, siraraen dito'y saklang mo, dahito'y hapang kablawiken ka, engem inanadong mo. Ato'y kang amin, O Maria,
Anak sa Kristo, anak mo, pinakumi. Ti Apo at umaga na kayo. Basta kumain Sila siya na ng kayo di man nakabalin na Diyos, ti Amagan, di Anak, di Espiritu Santo. Amen. Basa din na Santo na misa, tayo iti ayat ken kapia-apia. Agyaman tayo, Diyos. Sa